Information reaching us from Amebo headquarters be say billionaire Onyeji Cash small wife wey dem dey call Regina Daniel no happy say Ned Nwoko don forgive him Moroccan wife, say e don come back to him house. Hey, hey. My correct, correct people, Uche Maduagwu dey make us dey understand say even though say Davido never win award like the rest of him mates, say marrying Chioma, say Chioma pass award wey Burna Boy, Wizkid and other celebrities don ever win. Hey, hey, hey. My correct, correct people, na so Churchy pen emotional birthday message to this ogbonge wife wey dem dey call Rosie Maure. My correct people, before I go dey drop the whole gist for una one by one, make I throw away salute for una first. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe and just click the notification bell at the end of this video so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, na three in one video na im be this one o. Hey, hey. The first one dey concern Olakunle Churchy and this Oyibo. I no know whether na Oyibo this lady really be sef. So she just celebrate her birthday recently now. If una see the kind ogbonge message wey this Churchy write for this wife, na so some online in-laws dem carry hand put for head talk say, ah, is it me that you no really dey in love with Tonto Dikeh before? Ah, this thing wey you just write so dey confirm something to us o. Is it that Tonto Dikeh sef is right? Because he talk say this particular guy so, say na fame na he just take her get. Say that one dem dey call true lovey lovey no even just dey for him mind at all at all. People come talk say she just dey nyanya. She like to dey nyanya. But the way wey things come dey be now small small, e come be like say the thing wey she talk na true o. Make I first read the message for una first o. Wetin she write for this him wife for this birthday wey she just celebrate recently. Na e come talk say, I am so blessed to have you as my life partner. Such a beautiful, understand and encouraging woman at Rosie Maure. I wish you real happiness and true love on your birthday, my guy. Na so e pack emojis put. But no be that one be the koko wey e dey the matter o, my people. The koko wey e dey the matter wey come make some online in-laws now dey hala be say the kind photo shoot wey she drop for this her birthday, people come dey talk say, number one, dem talk say a married woman no suppose dress like this. Some people come talk say na copy copy na im dey do. Say the copy copy wey e dey do, she dey do am to the extent say she wan be like Tonto Dikeh by all means. Why e be say na all the thing wey Tonto Dikeh don do, na im this Rosie dey like do? Dem first do am now. Na so dem carry name wey Tonto Dikeh carry give him pikin wey dem dey call King. Dem carry am give their own pikin say na King. Na from there na Churchy come become Papa Double King. The matter no finish for there o. This particular tattoo wey she still draw for her hand now, people talk say na because of Tonto Dikeh na im still draw am, you know. That to tell una say this Churchy eye never comot for Tonto Dikeh at all at all, because if una see am, him with this woman, Tonto Dikeh with this woman, e be like e dey try dey do something carbon copy. Anything wey Tonto Dikeh do, na im dem dey like to do. That means people talk say e just keep this woman for there in the sense that e dey be like reflection of Tonto Dikeh. That means say e still get Tonto Dikeh matter for mind. Tonto Dikeh sef no get time again. So people now dey hala say why e be say she no just do things on her own, be herself without copying Tonto Dikeh for everything. Tonto Dikeh now, we now know say him with this woman, dem be like cat and rat, especially the way wey e take come into the family. You know, according to Tonto Dikeh, he talk say this Roselyn come like, you know, e be like friend. Na so e take enter. E first tell us say Churchy na him brother. Small time now we come see say na him sister, na him sef still be. Later now we come see dem come end up as husband and wife. So the thing really pain Tonto Dikeh well well. No be only how this Roselyn take come into the family o. Na the way wey online in-law sef, na Tonto Dikeh na people still drag join am upon wetin this woman still do o. Ah, sometimes I dey fear some women and people wey dey do all this thing na women, upon wetin this woman still go through. You know how this lady and her husband take betray am. E make herself she no even come dey trust anybody again. Yet na im online in-laws, especially the women, na she dem still dey drag. You no fit fix your marriage, you no get better character. Na God go help us for that country. Anyway sha, make I drop some comments, make una see as people take react for this her photo shoot wey she just drop. So wey make people dey talk say na Tonto Dikeh na this lady dey try to copy. And apart from that one, Tonto Dikeh matter never comot for Churchy mind well well. According to some online in-laws wey dem react for this photo shoot, dem come talk say, why are they making constant effort for her to look like Tonto? Don't she have her own identity? Another person come still talk say, exactly, when her husband see her, he will see Tonto, so don't blame her. She's fighting hard to keep her marriage. Then another one come still talk say, this woman and her husband constant seeking of fame and attention is worrisome. Abi the fame Tonto gave una don dey wane since that one comot una name for her mouth. Anyway, this cheap method of clouting won't work. Just drop Tonto some PRO money and you guys will trend for at least a week and more. This one won't trend even for an hour until the next one. Another one come talk say, funny enough, life dey teach us lesson o. As she dey do so, na only happiness she dey upload. She can't come online to complain the hardship because people go drag her for taking her bestie hubby. So she dey swallow am, dey put up smile for us. Then another one come still talk say, this woman and Churchy constantly seeking for attention. No matter how they edit the picture or change your whole body, you can never be like King Tonto. You both should rest, biko. So my correct, correct people, make I leave that one for that side o. That na how some online in-laws dey react. Una agree with wetin dem talk say this woman is trying by all means to copy Tonto Dikeh? Abi how una see am, how una think am? Make una just leave una comment below at the comment section. Make I bounce to the other side of the gist. So yes, my correct, correct people, this one dey concern Davido and him wife Chioma. Una know say when their matter never join matter for a whole day, na be say the gist never complete. Na wetin Uche come drop again. All of una know say Uche and Chioma dem be bestie. Uche don take mouth finish the rest of Davido all baby mamas, all because of Chioma. So una know say dem be bestie, and e dey always dey join Chioma for everything. If he drop some things about Chioma today, tomorrow he go change am. Uche come out last week, drop some video, talk say make Davido and Chioma bring their pictures and evidence say they be really husband and wife. After he don do the other baby mamas totori finish, talk say yes, so Davido don marry Chioma o. Na he still come out talk say there is no evidence. This time around, na he come still drop this one. This one supposed to be their Valentine wishes, if I'm not mistaken. So this time around, na he talk say Davido don marry Chioma again. He come talk say marrying Chioma is the best choice you ever made. A blissful marriage gets value pass a thousands of Grammy. Then he come still write am join, he come talk say the peace of mind blissful marriage give, no amount of music award fit give man. Award are given by men, but na only God fit give you a blissful marriage. Ever since Davido married Chioma, he has been so fulfilled. The divine peace of mind that surround him is so handsome and perfect. E dey do me like say make I go marry. Uche Maduagwu never even marry, don become marriage counselor. So wetin una think, my correct, correct people? This one no be the same Uche wey come out, I think some months ago, when he dey drag Davido like I better pass my neighbor, say he dey take am dey laugh am, you know. I no know whether na only Davido be the musician wey never carry award for that Nigeria. Uche no dey let am dey drink water, dey drop cup. This one don carry award, don take am laugh Davido sotey, and e make online in-laws understand say na because of Chioma na im make Davido never fit win award. Say na Chioma na im hold Davido destiny. Say na Chioma na im dey control Davido destiny o. Say the moment Davido go marry Chioma, road go open. Na so award go dey come from left and right. Most of una, una go dey aware na where e dey post am every time, dey talk say the thing wey make Davido all im mates dey carry award. E don take Wizkid take am laugh Davido. E don take Burna Boy, don take am laugh Davido. Even say, I no know which person wey just carry award wey never too tey. Say, see this common small pikin now wey e just enter the industry now yesterday. Now e don carry award, Davido still dey for there. You know, don take am laugh Davido well well. So even get the time when he still talk say even him own music, I don't know the kind yeye music wey e dey play. Say him own music sef go even carry award first before Davido. I think he just played that music some few days ago. He come talk say this him music, he go take am carry award first before Davido. Make I read am for una, make una see am. So when he release this Ikpangolo music, una see am with a gang for there. When he release this Ikpangolo music, na Davido na he see throw mouth go give for there. He say, "Oh my God, I had a dream last night and God told me I go win Grammy before Davido." Why? He say before Davido, na he go first win a award with this music. He say, "I don't know if it is next year, but please, you guys should not tell Davido about this because I don't want him to start being jealous." Una see am? Then he come to say, "I had this dream after I finished a 7 days prayer and fasting. Please, what exactly is God trying to say to me through this dream?" So una see am, he talk this one some few days ago. Now he come dey post this one now say na Chioma pass award. Even though say Davido no get award, say this Chioma when he marry, say he don beat every other people when be say dem get award. My people, una dey feel me? E be like say this guy na laugh na him dey take style dey laugh Davido, because some people wey no understand, they say, "Yes, so na true, ah, there is nothing like peace of mind o. Ah, Chioma too gentle." Una no, make una wake up. Una no dey know when person dey laugh una. Uche Maduagwu na laugh na him dey laugh Davido say he never fit carry award since how many years? No be this Uche talk say immediately Davido go marry Chioma, say road go open, he go carry award, say we no go hear word again. Una go see am, the thing wey make Davido never carry award na because say he no gree marry Chioma, he promise am fail. Now Davido don marry Chioma now. Now he don talk am say award no dey important, say Chioma pass award. So my correct correct people, una go see am say most of this thing wey this guy dey talk, e no follow road. I know say some people sef now, dem dey clap and put, because the day when he go talk the thing wey go favour dem, dem go dey happy. But the day when he go talk am in another way, like the day when he talk say make Davido carry marriage certificate come out that day, ah, na so dem wan chop am, "Mind your business, you don marry." Anytime when he talk am to their side, you know, you must always dance to their tune. But for me o, for me, I no know. Anybody fit think wetin dem like. For me, I just feel say this Uche Maduagwu no even send about, and even the Chioma, he no send about am. It's just about himself. He just dey take the opportunity, dey take am, dey laugh Davido, dey take Davido, dey make yeye day and night. Because no be only Davido, no be Davido be the only musician wey dey for Nigeria. Why e come be say every small thing, you know, e dey take this award, e dey laugh am, like say award na one kind thing. Yes, award good, but e no mean say na everybody just carry award now. Bob Marley, how many award he carry before he kpai? So make Uche Maduagwu just pack go one side. Anyway, sha, I no know whether una agree with am, but he talk say even though say Davido no carry award, say e no dey important, say Chioma himself na award, say Chioma pass award. So make una drop una opinion for the comment section. Make I leave una, make I bounce to the last gist. Yes, so my correct correct people, billionaire Onyeji Cash small wife. Competition don start again. All of us know say Laila don come back to Ned Nwoko compound o. Because of the day when Laila celebrate her birthday, Ned Nwoko come pen one kind ogbonge birthday message to am. Since that day, dem talk say Regina Daniel no dey sleep well again o. Hey, na so he come just still drop this video. Now this one na the latest video wey he just drop now. Na so he dey play lovey lovey with Ned Nwoko. Ah! Na so people talk say for this naira scarcity, Regina Daniel, you no just send. So na to dey play lovey lovey with Ned Nwoko, dey do us tontori. Na him you dey after now. As he just drop this video now, when he take dey give online in-laws couples goal, people come talk say na because of Laila, na him make am, him dey drop am because say Regina Daniel no get peace of mind again because Laila don come, competition don start again. Na she be the mama of the house ever since. So as Laila don come now, we know say as Laila just come now, she come with a full package. So now there's some people sef come even dey react now. Sef me no even come understand how Regina Daniel wan even turn Ned Nwoko to. Whether na pancake, abi na Mary Kay come take dey rub Ned Nwoko, I no even just know. Regina Daniel, if you wan put filter for Ned Nwoko, make you dey put man filter now. No dey carry woman filter dey put for Ned Nwoko face again. E get the one wey I see, make I drop the video for now. This one now, now see this one now wey be say e come even put the filter, come be say Regina Daniel and Ned Nwoko come fix eyelashes, whether na ifun o. E come fit eyelashes. Na so the way wey Ned Nwoko face dey smooth, e be like a newborn baby, be like today's bread. I say Regina Daniel, yes, e dey try to make this guy look younger by all means. But at least e go put face filter when e be man o, no be woman o, because when you put face filter wey be say you dey use, wey be Regina Daniel, when eyelashes, lipstick and everything dey, the thing sef go just still reflect enter Ned Nwoko. Make una see that video now. Una no see say Ned Nwoko fix eyelashes. Abeg, make una no vex o. I surprise when I see am. And then when he drop this latest video now, I see say Ned Nwoko rub pancake. I say, Regina Daniel, you want to change your Ned Nwoko to woman? Abi, which one you, wetin be your own for inside? So my correct correct people, no be that one be the koko wey dey the matter. Make una no vex, eh? I just dey carried away. I just dey laugh because of the, you know, the way I take see Ned Nwoko. I see am say, ah, you know. So people now dey talk say Regina Daniel no dey happy again. E no really, belle no really sweet say this woman come back. You know, this na the reason wey make many people dey blame Regina Daniel, say na him with him family, na dem conspire against this woman, because the way things dey go now, this guy come out, you know, he talk say the reason wey make am him pursue this woman, say make e comot for him house. After the woman come out and ask am say with this man na divorce na him dem see, so he no get anything wey concern, anything wey concern him with Ned Nwoko, make una wash am comot. Dem no get anything together again. Before she come go her country, Morocco. Apart from say she talk many things, say this man no let am do anything when he marry am, you know, with that one, and things come be like say e dey hard am because she no get anything wey she dey do. She just dey house as a full housewife. So na there online laws come dey drag am. Even Jaruma come out that time come talk say, ah, Ned Nwoko, so small Regina Daniel, small Regina Daniel, na just dey control you pim pam pam like remote control. Na he dey tell you wetin you go do. Na he tell you make you pursue this woman. People come dey blame am. So as e come see say e be like say the blame too much on Regina Daniel and Regina Daniel family, na there Ned Nwoko come come out, come drop one statement. He come talk say no be Regina Daniel make him pursue am o. This woman go do different different thing. He say this woman cheat on her, number one, and he say this woman sef she go do her backyard. That na the two thing wey he talk. Say na the reason wey make am pursue the woman. Say this thing no just concern Regina Daniel. And as we dey see am so, we no see this woman like person wey go cut join backyard o. Una see where they cut join backyard. And apart from that one, this cheating of a thing wey this Ned Nwoko come accuse this woman for so, if to say she really do that cheating, she for don kpai. Because according to some news wey we hear before, say any woman wey Ned Nwoko marry, they take dem dey do juju. And that juju be say if you cheat on her, you no even need to know. Na so the thing go just kpai you one. So wetin come make this woman no kpai? Is it that those things say na lie? Because when they go take Regina Daniel do that thing, I think they say na Oto Odu that they call am. They talk say the reason wey make am do am, say make Regina Daniel for no put leg for outside. And na so he take all his wives. Na so he take all of them do. So how come if e be say this woman, he do that, he cheat on her? How come that Oto Odu no act on this woman? That means say Ned Nwoko dey lie then. That means say he lie on this woman. And again, if to say this woman even really cheat, Ned Nwoko no go accept her back. Men don't forgive when woman cheat. Quote me anywhere, men no dey forgive. Now women dey talk say he don forgive the man anyhow, anyhow wey e be. Make I carry my man enter house. Men no dey do am. No man dey forgive woman say you cheat on her. No man. Maybe na so God just take create them. Men hardly forgive. Na only them go do. The woman go say him forgive them. They no dey forgive. Even though say they even say they forgive you, they pretend. They wan draw you near body, make they hammer you. So all those things wey Ned Nwoko talk for Laila body that time. So it's obvious say all of them na lie just to save Regina Daniel image. So the thing wey people dey talk now, is it that truth say na Regina Daniel na really work on top this woman head wey make them pursue am? Because na so Jaruma talk that time. And the thing wey Ned Nwoko tell us say na him make am him pursue am, we come dey see say everything na lie now because the woman, he don come back. Anyway, sha, we happy for her. She say she come back because of her children. And again, I believe say she go don package herself. Una go see am now say she dey advertise her, you know, dey work for some brand, this their buy all those kaftan, you know, and they do. And not just be like that time when you just come, she just fold her hand, say na full housewife. At least she don learn her lesson now. She need to still dey hustle, dey do small small thing because nobody knows tomorrow. Because you see Regina Daniel, Regina Daniel dey hustle day and night, and yet he tell us say na billionaire Onyeji Cash wife na he be. Billionaire Onyeji Cash, eating and chopping the cash. This song wey Regina Daniel just sing for Ned Nwoko, so una go see am na 2 days time. From 2 days, 2 market days time, na Regina Daniel go come and say Ned Nwoko don drop $10 million for her account when she take sing this song. Anyway, sha, my correct correct people, I don't know how una see am, how una think am o. Una think say all those things wey Ned Nwoko talk for this woman body that time, all of them na true? If na true, how come the woman come take come back to am? That's the question. How come those juju wey he take them do that time, the thing no work on her body? Abi e get some people wey the thing dey work for their body, get the one wey no dey work for their body. Because even the time when Regina Daniel and this Somadina matter still dey go on small small, people talk say, ah, Ned Nwoko just leave Regina Daniel and Somadina. You know wetin e dey do? Ah, you know say nothing go shele. Una forget say they take them dey do juju. Ah, Regina Daniel no go fit do anything with Somadina. If he do am, na once the juju go tell, go just, you know, go just attack am. So how come the juju now no come attack this Moroccan woman? Is it that Ned Nwoko dey lie? Abi una think say all those juju wey dem dey talk say dem go do na just to brainwash people? So my correct correct people, I go leave una for here, make una drop una comment below at the comment section. Na here I go round up my video today. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates so that anytime when I drop ogbonge gist like this, una no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers and viewers, God go continue dey bless una for me, yanfu yanfu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.